Ya contesta el Western Mindanao Command acerca el ultimatum kaya dahil Abu Sayyaf para pagar con el 600 milyon ransom para librada del mga biktima del Samal Island kidnapping. Asigun kun Major Filmontan Iho, el portavoz del West Mincom. Antes pa acaba el ultimatum, cheneko sa taas el ground forces ni ila para asigura que hindi masucede otra vez el kosya pasa con el Canadian National John Ridsdale. Sila naman na nagseset ng deadline sa amin, simula noon hanggang ngayon, wala kaming deadline na tinitignan. Antimano na nagkaroon ng ganyang mga events, tinatarbaho na agad ng tropa natin ng maayos yan. If we do not act kasi malayo pa ang deadline, problema yon, di ba? If we act naman na malapit ng deadline, problema din yon. So the attitude of the armed forces towards the operations is dire-diretsong operation natin intensified. Hindi tayo nagbabago ng momentum. Yaapelasitan que debe tomar parte el gobierno local, municipalidad hasta el local barangay acerca el peace efforts del gobierno, siendo sila el beneficiario de este. Si puede hacer descansa con el terrorismo del Abu Sayyaf. Alam naman natin na at any opportune time, kukuha ng tiyempo yung mga kalaban natin to inflict wounds or casualties sa ating po mga sundalo. So I believe the populace has to be active in its role din kung paano natin i-address tong problema na to, as well as the local government. En dinates aga, 7 mga soldado desde 10 Scout Ranger Company ya sali irido después guerrilla kanila Granada el descubrido sospechado na Wall Street Pueblo del Jolo Sulu. Posible intention del persona el divertir la atención del militar na di ila operasyon este mga tiempo. Liwa asigun ko ng mga irido soldado para aquí na siyudad de Zamboanga este dia. Albert Luna, Dateline Zamboanga.